Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi khalaqal insana min alaq wa karramahu bil aql. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. Ingkang kala mulyakaken para alim, para ulama, para kiai, para bini sepuh, wabil khusus yang sedang berbahagia keluarga besar Bapak Kuswandi yang hari ini mengadakan hajat walimatul akikoh napa walimatul tasniyah nggih. Biasanya walimatul tasniyah, kemudian ada akikoh tapi dinamakan pemberian nama biasanya kalau orang Jawa itu. Tapi kalau dalam tradisi Islam agama kita biasanya ya akikoh itu. Dan juga kepada para hadirin, para undangan, bapak-bapak dan ibu-ibu, ini ada grup Hadroh Al-Adiyat, kadang ini Pak Hadiyat nih. Al-Adiyat nih, Pak Hadiyat nih sekti Pak Hadiyat nih. Alhamdulillah. Wow, napa pun luar biasa. Alhamdulillah nggih. Kula mboten dawa-dawa niki, maupun dawa mulai wau niku pun keselung nggo ketokane tak delok-delok niku mau sreg mawon. Terutama Pak Arin mburi niku muter mawon, ngajeng minggir. Alhamdulillah, wau niku kula mireng asmane Muhammad Rafa sinten? Muhammad Rafa Indra Aska Riswandi. Oh, nggih. Kula ilinge Muhammad Rafane mawon. Aska Riswandinya pun lali pun. Alhamdulillah. Namanya baik, ada Muhammad. Kalau sudah namanya Muhammad itu itba kepada Nabi Muhammad. Tadi dibacakan ceritanya Nabi Muhammad oleh Masis dan ibu-ibu tadi. Itu cerita yang luar biasa kalau tahu artinya. Nek mboten ngertos artine nggih wis dadi lagu ngoten mawon tok niku mawon. Nggih, dadi lagu ngoten mawon. Tapi nggih alhamdulillah oleh berkah nggih angsal. Tapi mestinya tahu artinya karena Nabi Muhammad itu adalah uswatun hasanah. Jadi buat kita itu Nabi adalah uswatun hasanah. Dan orang tua niki Pak Kus kali ibu gitu nggih. Itu menjadi uswahnya anak. Jadi kalau kepingin anak kita kenal Nabi Muhammad, maka pribadi kedua orang tuanya, bapak ibunya harus mengikuti kepribadian Rasulullah semaksimal mungkin. Nggih, semaksimal mungkin. Nek mboten ngoten, nggih mboten saged, mboten kepang mangke wong jenenge Muhammad kok malah pribadi kedua orang tuanya ndak mengikuti Rasulullah. Wah, ini alamat nih guys. Karena apa? Karena kata para ulama, nakale anak, pintere anak, pokoknya sak obahe anak niku nurun bapakne. Mboten nurun ibu, tenang Bu. Nurun bapakne. Aduh payah Pak Kadafi kira ngene. Kok bapakne sing salah? Nggih lho bapakne niku sing umek nek jaba biasane. Nek ibuke kan nyumek nduk jero mawon, mboten patek umek. Tapi nek sakniki nggih ibuke nggih wonten sing nyambut damel barang nggih. Nggih kathah lah ngoten niku. Tapi biasane kata Rasulullah memang gen laki-laki itu lebih banyak pengaruhnya terhadap pembentukan watak. Tapi bukan berarti gen perempuan tidak berpengaruh, nggih berpengaruh nggih. Makanya kata Rasulullah, kalau milih istri atau milih pasangan, milih suami atau milih istri, pilihlah yang soleh dan solihah nggih. Supados napa? Supados anak turunnya nanti juga soleh dan solihah nggih. Niku dieling-eling nek wonten anak nakal pun diseneni. Nggih, wono anak nakal itu terus diseweneni. Wah niki nurun sapa? Ya nurun bapakne, kate nurun sinten? Mosok mboten ngakoni. Ya ngopo sih wong nakal-nakale dhewe, nakal-nakale bapakne nurun nang anake kok nyalano tanggane, repot nih. Saken ibuke nyalano tanggane, anake tanggane ta entuk nih, repot nih.
Nggih niku nakale anak, nakale nggih nyakale panjenengan. Wis niku anu pun niku napa niku pun apa istilahnya sunnatullah ngoten niku. Mangkane nek bapake mboten patek nakal, ya anake nggih mboten patok nakal. Nah, salah satu cara supaya anak kita tidak nakal itu adalah sering-seringlah mendoakan anak. Nggih. Bahkan di dalam ayat di dalam Al-Qur'an itu disebutkan wa ibadur rahmanil ladina yamsuna alal ard niku. Jadi wa ibadur rahman, di antara hambanya yang maha pengasih, wa ibadur rahman niku ya. Itu salah satu yang nanti akan masuk surga itu adalah orang yang selalu berdoa ya. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Itu ciri ya. Ciri orang tua nggih. Ini Al-Qur'an loh nggih. Jeneng buka Al-Qur'an kula mboten hafal ayate niku. Napa surat napa niku jenengan kuat sih sendiri napa. Mulai ayat pertama Al-Fatihah niku ngantos mulai Al-Baqarah nggih, ngantos Al-Fatihah ngantos napa An-Nas. Mulai ayat pertama Al-Fatihah sampean pundi ayat sing diwaca Pak Kadafi wau nggih. Rompo ayat Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina. Niku ayat yang dibaca yang sebelumnya itu menandakan bahwa yang diakui sebagai hamba Allah dan akan masuk surga nanti salah satu cirinya adalah orang yang berdoa Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Diteruskan ulaika yujzauna hurfatam bima sabaru wa yulaqauna fiha tahiyatan wa salama. Ngoten. Terus akan tambah mboten hafal artine wau sing donga niku mboten hafal artine Pak Kadafi. Itulah orang-orang yang sabar. Ya, orang-orang yang sabar tadi itu sabarnya mulai awal nggih. Mulai niku kathah niku ciri-ciri ibadur rahman, tapi kula sebutaken setunggal mawon kabeh disebutaken 2 jam mboten tutuk niki. Kuliah 2 semester mangke niki, tafsir 2 semester repot kula. Sing niku mawon kula garis bawahi niku nggih. Orang tua yang selalu mendoakan anaknya qurrata a'yun, nyenengke pandangan mata dan pandangan hati. Ya, qurrata a'yun. Dan yang ujungnya itu yang menarik ya. Setelah qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama, dan jadikan kami ini berarti bapake yo sak ibuke ngene, sak anak-anake lil muttaqina, untuk orang yang bertakwa imama, jadi imamnya orang yang muttaqin. Wes cocok. Wis apa meneh ngimami nduk Masjid Al Muttaqin Pak Kus iki wes cocok pun. Kudu harus dijamin anaknya ini, nggih. Harus dijamin. Yang dijamin bukan anaknya, dirinya sendiri. Kalau mau menjamin anaknya ya dirinya sendiri yang dijamin baik. Dihindari rezeki-rezeki yang kurang halal nggih, kurang yang rada-rada subhat niku dihindari. Apalagi yang haram nggih. Yang subhat aja harus dihindari. Biar rezeki-rezeki yang halal saja. Halalan thayyib, wis halal ya thayyib. Wonten sing halal mboten thayyib niku wonten. Kathah niku halal tapi mboten thayyib nggih, mboten baik. Jenengan mangan sate 100 tusuk niku halal sate ini tapi mboten thayyib. Apa sapi kambing niki rak mbeleh kambing pinten niki? Masih sekali nggih. Jenengan sing mbeleh wau sanes. Mboten. Niki iki nanti mangke nek di prasmanan nggih wonten sate 100 pun ditelasaken niku. Niku halal tapi mboten thayyib niku. Nggih 3 mawon wis cukup niku. Nek kata-kata niku wis akan mangke. Nomale sing mboten enten napa? Mboten enten apa nih Mas Is? Mboten enten. Mboten enten gulene nggih. Mboten nggih. Alhamdulillah itu yang pertama nggih, didoakan. Didoakan sama orang tua. Yang kedua adalah dididik. Anak itu harus dididik. Artinya dididik itu ya dibiayai semuanya, sekolahnya semuanya. Sampai balik, minimal sampai balik. Nggih, minimal sampai balik. Balik niku sudah mengerti baik dan salah itu sudah. Itu Rasulullah itu lahir tanpa ayah. Kemudian umur beberapa tahun, ada yang bilang 5 tahun, ada yang bilang 6 tahun itu, karena hitungan tahun itu kan relatif ya kalau dalam kalau hitungan kita kula niki misalnya sak niki umur pinten nggih, wonten sing ngarani 49, wonten sing ngarani 48, wonten sing ngarani 50. Nah, pun benten-benten mergo taune niki.
Nggih. Kalau kita misalkan lahir tahun 70 niku, maka ada orang mengatakan umurnya berapa sekarang? Berarti 50 katanya kan gitu. Padahal bisa jadi 51. Lawang lahir tahun 70 tapi Januari. Lah sakniki kan pun Desember. Wah, kan berarti 71. Maka hitungan-hitungan umur niku selalu begitu nggih. Jadi mboten usah kaget kalau Nabi itu lahirnya kapan, ininya kapan, pun bingung. Pokoknya Nabi lahir wis membarokai syafaati umat Islam wis cukup nggih. Karena kalau dipikir ngoten ben sing mikir ulama mawon, kula kali panjenengan mboten usah ikut-ikut mikir begitu nggih. Karena kalau begitu itu perdebatannya nanti panjang. Bahkan kula kali panjenengan mboten nate mikir to. Misalkan gini, nuzulul Quran itu biasanya diperingati saat nopo? Saat Ramadan. Padahal lahirnya Nabi 12 Rabiul Awal gitu ya. Katanya dan diterimanya wahyu itu katanya gitu ya. Pada saat bulan Ramadan apa di luar Ramadan? Iqra nih, kan mboten nate mikir to. Ayo bingung panjenengan. Umur pinten niku Nabi niku nerima wahyu pertama. Wis mboten usah dipikir ngoten, sing penting maca Quran mawon Pak Kadawi wis aman. Mikir ngoten niku ben ulama-ulama mawon. Karena itu beda. Bener enggak pada saat 17 Ramadan itu? Kalau dihitung-hitung, katanya Nabi lahirnya Rabiul Awal umur 40 tahun kan diangkat jadi Nabi. Ya toh? Nah kan umur berarti kan bulan Rabiul Awal, umur 40 tahun Rabiul Awal. Nek pas 40 tahun ini Rabiul Awal, 12 Rabiul Awal. Diangkat jadi Nabi umur 40 tahun. Ono sing takok, maki takok nggih kali ustaz nggih. Ustaz, katanya Nabi itu diangkat umur 40 tahun. Tapi kenapa nuzulul Quran itu turunnya bulan Ramadan? Kok mboten bulan Rabiul Awal? Nah, makanya 40 tahun tadi itu begitu ya. Bulan tahunnya mungkin berbeda tapi ya hitungannya itu aja. Bulannya beda tetapi tahunnya tahun yang sama. Tapi mboten usah mikir ado-ado ngoten. Balik malih teng bab anak niki. Makane niku wau nggih dididik biar tahu. Yang ketiga adalah disayangi. Ini disayangi. Disayangi itu artinya begini. Tadi itu jangan dimarahi aja. Anak sekarang memang nakalnya luar biasa dan niku mesti nurun bapake. Sekali lagi nurun bapakne nakal niku. Pun Bu tenang mawon panjenengan. Nek ana sing nakal-nakal iki bapakne mesti jare Pak Kadafi bapakne iki. Bapakne sing didelok sebab bapakne sing dideloki. Anak kula nek nakal niku berarti bapakne sing dideloki. Dari wong ibuke teng griya terus mawon, nggih. Mesti bapakne sing didelok. Karena nopo? Kata Rasulullah niku ngeten. Apa namanya? Anak itu ya, penjelasan dari apa namanya? Ayat-ayat Al-Qur'an ya. Panjenengan tingali niku nggih, panjenengan tingali. Cerita tentang anak ya, tentang anak yang soleh, keluarga Imron, surat Ali Imron ya, atau keluarga Nabi Zakaria, itu kan bapak-bapaknya selalu orang yang soleh kan ya, bapak-bapaknya solehnya itu mulai awal, mboten kados kula kali panjenengan iki wis kate wis tuwek-tuwek ngono soleh, tapi niku nggak apik ngoten lho, pun terus waduh nek aku ndak soleh sejak awal iku repot. Tapi nggih wonten wau niku lho, dados anak niku mangkane engko nek wis umur rodok-rodok 40 tahun ya, nek wis 40 tahun pancet nakal, wah iku bahaya. Panjenengan iki umur 40 tahun pancet nakal iku bahaya. Apa meneh wis umur 60 tahun pancet nakal wis sedekahul adzim pun. Pun repot niku pun angel. Wis angel tuturane niku pun angel men. 40 tahun nggih, 40 tahun panjenengan harus sudah salatnya 5 waktu harus full, enggak boleh ditinggal. Sebelumnya ya sebenarnya enggak boleh, tetapi wong jenenge tiyang menungso nggih, wis kadang ngono rodok titik ngono wis lali salate. Wis ngoten mawon. Lah anak itu harus dididik sekuat tenaga agar tadi itu. Makanya dikatakan tadi malam saya bilang di rumahnya Pak Saiful, wa balaghu arba'ina sanah. Nah, nggih. Niku sing penting. Ketika mereka wabaleh niku sampai wa balaghu arba'ina sanah, arba'in roba niku papat arba'in itu berarti 40. Sanah niku tahun ya. Maka orang itu sudah harus apa namanya? Qalu robbi auzi'ni, harus bisa mendoakan orang tuanya. Dan nek kita ndak bisa mendidik itu maksimal loh nggih. Artinya nek setelah 40 tahun
tetep ndak bisa, wis rada repot niku pun wangel. Wis ditekuk yak nopo mawon biasanya wangel. Nek umur lebih 40 tahun niku karena sudah mendarah daging. Biasanya nek nopo nek anak-anak niku biasanya kan ono fase nggih, ada fasenya. Fase apa 1 tahun ya, 1 hari pertama sampai 1 tahun ngoten nggih. Niku ibuke sing rajin-rajin apa membaca Al-Qur'an, meneng-meneng nyetel lagu, ojo nyetel lagu Ayu Ting Ting, sing setelno Ayu Ting Ting, sing eling Ayu Ting Ting kok. Setelno iku mau rekamane Gub Hadro Al Adiyat tadi itu. Ben isuk setelno niku mawon ngene ya. Setelaken rekamane apa Masis dan kawan-kawan tadi itu. Akhirnya kan yang diingat sholawatan niku. Mulai cilik nggih sholawatan, nggih pun hafal. Nggih, ibuke mantun magrib niku mulai ngaji, mantun subuh, mantun magrib ngaji. Bapakne nggih ngaji, pucuk bapake malah melungker ae. Ibuke tok kan ngaos. Mboten mandi nek bapake melu ngaji sakti niku. Sing disuara sing krungu bapakne. Sebabnya mbiyen niku teng weteng niku anak niku sing dikrungokno niku rak mbelenger kali suarane ibuke. Mangkane biasane nurut kali bapakne. Mulai ndek weteng aku wis krungu suarane ibu ae mbelenger kula niku. Mangkane bapakne jarang krungu sebabnya bapakne kan nyambut damel teng jopo jadi jarang krungu. Mangkane kadang wedine kali ibuke kon. Yuga niku wedine kali ibuke biasane kali bapakne mboten wedi blas. Tapi mboten kali kenal, makanya bapaknya nggih kudu sering ngaji waktu ibunya hamil, waktu masih kecil itu. Biar diingat terus ngajinya suaranya bapaknya. Dan itu akan ditiru sama anaknya pun mboten usah bingung panjenengan. Kok mboten iso ngaji durung wayahe. Engko nek wayahe iso ngaji dhewe. Saestu niki. Panjenengan titeni nggih panjenengan piyambak, yuga panjenengan saged ngaji umur pira ngaji bener lho nggih. Sampeyan titani, yugane sampeyan nggih sampeyan delok niki nakale koyo sapa? Nggih nakale koyo panjenengan. Kados kula ngeten, nek anak kula nakal nggih nakale kados kula ngeten. Niku pun anu niki pun sunatullah ngoten. Mboten usah kaget nek ana anak nakal. Nah, cuman niku wau nggih dididik. Nah, yang terakhir selain dididik, yang pertama tadi didoakan, yang kedua dibiayai pendidikannya, yang ketiga itu tadi dididik. Yang terakhir adalah dipasrahkan kepada Allah. Nggih, pasrah nih kepada Allah. Tadi gimana cara memasrahkan kepada Allah? Kalau wingi nggih kula singgung, fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa atiu wa anfiqu khairal li anfusikum. Mergo napa? Anak itu adalah fitnah. Innama amwalukum wa auladukum fitnah wallahu indahu ajrun adim. Ya, sesungguhnya di dalam hartamu dan anak-anakmu tadi itu, hartamu dan anakmu itu adalah fitnah. Jadi, tapi ketika kamu sabar, ketika kalian sabar kata Allah, wallahu indahu ajrun, demi Allah di sisi Allah ada pahala yang besar. Makanya nek enggak ada anak nakal sing sabar, pun sampean seneni sampun pun didongaaken mawon, pasrahaken disodakoi. Carane fattaqullaha mastata'tum, maka serahkanlah atau bertawakallah kepada Allah mastata'tum sak mampumu. Fattaqullaha mastata'tum wasma'u, maka dengarkanlah nasihat Allah, nasihat Rasulullah, nasihat para ulama, wa atiu, dan ikuti nasihat-nasihat itu yang baik itu. Wa amfiku khairal, dan diinfakkan dan berinfaklah ya. Karena infak itu khairal li anfusikum, baik buat kamu dan anak-anakmu nantinya itu. Nah, diinfaki nggih. Nek kate napa anak-anake rada lara titik pemudhunan dokter wis diinfaki mawon. Nah, insyaallah waras dhisik nggih. Pun niku mawon ingkang saged kula sampaikan, mugi-mugi kula kali panjenengan tetap dalam hidayah Allah, tetap mendapatkan hidayah Allah sehingga kita bisa memberi teladan kepada anak-anak kita, terutama wabil khusus kepada keluarga Bapak Kuswandi ya, agar Ananda Muhammad Rafa nantinya itu menjadi anak yang soleh, anak yang cerdas, anak yang ahli ilmu, anak yang ahli sedekah, anak yang sabar gitu ya, anak yang birrul walidain gitu ya, baik kepada kedua orang tuanya.
Panjenengan eling-eling nek panjenengan riyen niku mboten patek sae kali tiyang sepuh panjenengan, pun arep-arep anake langsung dadi tiyang sae nggih. Sampeyan eling-eling ben panjenengan cik nom-nomane niku ambek bapakne niku sae napa mboten, ngrumat kan napa mboten. Sampeyan tingali niku. Nek panjenengan ternyata kurang sae, nggih sakniki sampeyan nyuwun sepuro istighfar. Istighfar nang wong tuwane njaluk sepuro disodakoi carane. Wong napa orang tua saya sudah meninggal Pak Kadafi, ya itu tadi disodakoi, diinfaki orang tua, orang tuanya kayak doa tadi itu loh, apa namanya, jika umur 40 tahun apa namanya, Robbi auzi'ni an askura nikmatakal lati an amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala sholihan tardahu wa aslih li fi dzurriyyati. Niku nggih supados cucunya ndak nakal. Nah kalau cucunya nggak nakal, cucunya ini jadi orang pintar. Nah, tapi panjenengan terus mboten berapologi napa membantah Pak Kadafi nek kula nakal berarti bapak kula luwih nakal. Oh iya. Acene mboten usah. Bapakne lho nggih ngoten. Tapi kan bapaknya tetap bapak. Wajib bapak ibu tetap wajib dihormati nggih. Tapi pun kuatir wong ana sing Nabi Nuh anake nakal nurun sapa Pak Kadafi. Nah, niku contoh bahwa ada yang anomali. Niku contoh ada yang anomali. Gusti Allah niku ngeten, Gusti Allah itu punya sifat paling gampang kalau artinaken apa? Sakarepe dhewe. Wah, Gusti Allah niku punya sifat sakarepe, berkehendak, maha berkehendak. Nah, niku maha berkehendak ini basa Jawane sakarepe dhewe. Ya misalnya Nuh, Nabi Nuh gitu ya, punya anak yang begitu ya itu karena bisa contoh bahwa kita sekalipun berusaha baik tetapi anak kita tetap nakal. Ya Nabi Nuh tidak dosa, ya anaknya aja yang dosa. Fir'aun punya anak angkat Nabi Musa, meskipun Fir'aun anaknya jadi Nabi. Niku contoh. Makanya sing biyen pun putus asa, nggih bapakku biyen nakal, aku yo nakal, masuk anakku. Wah bisa jadi sampean nopo membaca surat Nuh aja, apa surat yang ada ceritanya Nabi Nuh gitu ya. Wah itu Anda baca doanya Nabi Nuh itu diulang-ulang sama doanya Nabi Ibrahim. Insya Allah kulo kali panjenengan sakit nggak ada yugo sing soleh dan soliha. Demikian terima kasih dan ngapunten mbok pilih ada kata-kata yang kurang berkenan ya karena itu ya agak disengaja gitu ben eling. Maksud kulo mboten berkenan itu tadi itu terutama ya. Kok tiba-tiba sekarang anak nakal iku tibone nang bapake. Kait ngerti kula Pak Kadafi nggih pun niku dieling-eling mawon. Diistighfari, disodakoi, nggih. Nek tasih alit anaknya enak, tapi nek anake wis gedhe terus nakal niku wis dipasrahkan teng Gusti Allah. Panjenengan sakniki berikhtiar ndamel awake dhewe, kagem awake dhewe ndongakno yugane ben dados yuga sing akhirnya husnul khotimah. Niku paling penting. Masih ono akal tapi husnul khotimah niku sae. Nggih kuwatan niku crita akal akhire husnul khotimah niku kata. Jadi pun putus asa dengan rahmat Allah. Demikian kurang lebihnya wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.